Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin akan melakukan rapat bersama Dinas Komunikasi Informatika wan Statistik serta Satpol PP Banjarmasin untuk membahas terkait bekas wadah pembuangan ratik nang berada di pertigaan Jalan Veteran Banjarmasin Tengah, dikarenakan masih adanya oknum warga nang membuang ratik ke wadah tersebut. Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin akan melakukan rapat bersama Dinas Komunikasi Informatika wan Statistik serta Satpol PP Banjarmasin untuk membahas terkait bekas wadah pembuangan ratik nang berada di pertigaan Jalan Veteran Banjarmasin Tengah. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin Alip Yospalop wayah ditakuni Prima TV kamarian Kamis, 8 Desember 2022 memadahkan, rapat tiga instansi membicarakan masalah penanganan ratik di wadah pembuangan ratik nang berada di pertigaan Jalan Veteran Banjarmasin Tengah dikarenakan masih adanya oknum warga nang membuang ratik ke wadah tersebut. Menurut Alip Yospalop, walaupun kamera CCTV nang terpasang di kawasan tersebut sudah diaktifkan, namun masih ada oknum nang membuang ratik di wadah ratik tersebut. Dari rekaman kamera CCTV, ujar Alip Yospalop, ternyata terpantau oknum tersebut membuang ratik pada malam hingga subuh hari dengan menggunakan gerobak wan terjadi secara berulang-ulang saban harinya. Oknum paman gerobak nang membuang ratik nang telah terekam kamera CCTV ini, ujar Alip Yospalop, akan terus diawasi wan dipantau hingga dicari atau berstatus DPO ratik. Namun sanksi nang diberikan nanti pada oknum gerobak tersebut masih dibahas bersama Satpol PP Banjarmasin. Kemarin kita sudah sama Kabidnya juga kita lakukan, dan malam tadi ada juga ke sana untuk mengecek langsung. Memang ada satu paman gerobak yang itu-itu aja aku melihat gitu, langsung ada paman gerobak yang duduk gitu yang membuang ke sana. Gitu, ada satu orang. Kayak sanksi kena apa? Nanti kita akan kerjasama dengan Satpol PP, kemudian Diskominfotik. Nah, nanti itu bahan itu kita jadikan untuk pendekatan. Sudah ada di ini berarti sama gerobak lah. Iya, aku tadi malam ke sana. Tapi kalau memang cuma satu paman gerobak, kenapa jadi menggunung sebanyak itu coba? Hah? Jadi menggunung. Kali itu aja siang, itu malam itu aja. Apakah itu juga mengikut orang bikin orang tempat buang gitu? Iya, itu. Cuma tadi duduk aku lihat situ, aku lihat ke pantau gitu, duduk di situ ya. Satu orang itu duduk, paman gua sambil bahas. Jadi satu paman gerobak tadi dicari lah. Nanti kita Statusnya DPO, DPO. DPO untuk sampah. Alip Yospalop berharap warga untuk kada lagi membuang ratik ke wadah ratik nang sudah ditutup wan dipindahkan tersebut.